Kardom don marli, pini abangke phone pensi printer along document keprintji, la laptop computer pen kali, lasi phone pensi keprintji, lasi koson pensi keprintji ma laso abang le chethan damlonang. Lasi aphrangsi abangke la OTG do nangpo ho, type C, USB OTG, lapen detlo pulo tangte la abangke printer along USB ari lo ho, USB keyboard lo. Lasi laso abang aphrangsi lapu thonpo, anke ladak la abangke phone along angko thonthupo, lapen lote ber thupo. Lasi non a-app do nangji, lasi la computer a-app abang, lasi kosonsi ber nangji ma laso abang chethan pon thulonang, to tangte pangcheng ponlonang ho. Cameraman abangke lalo ho, la tapi si nangthai dunpo. Aphrangsi la OTG abang mobile along thonpo. Lapen dette la printer ari abangke dak thonthupo ho. La thondetlo pulo tangte damthupo. Aphrangsi a-app abang le dam chethan dam sinang. A-app abang Play Store along berpo. Play Store along berdetlo tangte ne thonthupo ho, ladak abangke Noco Print pu dei. App amen ke Noco Print. Lasi laso app abang lahenlo ho, la ber neke download tang masi open pulo. Lasi dak open phin nang ho. Mane open lo, lahenlo ya. Lasi ladak abangke la photo and image pu do, non angbong abang la document pu damlo. Laso po advertise pu do ya. Upgrade to premium pu la kenam ni la abangke. Lasi la bersi abang click nang ho. Lalo la angbong abangsi click thupo ho. Lapu angbong pen click po, document chevang lapu yo. Kopipi a-document ma, laso abang pu vang lapo. Kopipi a-document si ma isi lam ke lalo ho. Non ne pu berpo. Lahai pulo ho, jo ko-an page ma dak klang laplo. Lasi ladak ma, hala print pu angthek do, laso print alongsi dak click po. Ber. Dak three copy do, three copy ta dak nangpo. La non nangchonlo ya. Lake non nangchonlo. Dak pakthom do, la pakthom ta non vangpo. Dak ipak le print vong-i pu ta chok, dak ingvai nangpo, page 1, page 2 tame dak ingvai nangpo. Non abangke pu direct print masi kadokave ta dak chevang laplo. Dak pakthom do, print pikpik jo. Color ta mepikpik. La phone pensi keprint lo. Lalo, print sang-elo jo. Lalo, lasi la me-o, la computer pen emergency pulo tangte, direct computer along thap nang, pon nang lamo chidi, lasi la phone pen tame print phiji aphan ke la ason lo, mesen. La abangke, laso printer abangke wifi kali, laso apotsi la ari nangkoklo ho, wifi pusonte ari nangnelo. La phone pen print melo ho la wifi abang ta. La wifi a-printer pulo tangte lake direct connect po mobile pen, nalote ari nangne. Non abangke wifi kalidet apotsi ari nangkoklo, tame keprint me-o jo. Lalo lasi pini abangke la-an chotlo, mo nanglitum ta try tame mesen. Lasi a-app abangke mo pen ne nangthanlo, lahenlo ho. A-app abangke lahenlo ho, Noco Print dei. Lahenlo ho, lasi nanglitum ta lapen try-ik tha, mepik. Lasi to tangte pini alamthe ke la-an chotlo, kardom.